Breaking news. Today news is presented by His Excellency, the only professor in Ghana who don't have certificate, the Professor Journalist Inje the first. Now the headlines. Fancy Garden announcing a concert to celebrate 28th anniversary in active music. Now, the news in details. Ahmaru Mujahid Bello known as Fancy Gadam is a 10 years old science blasting into the music science. Why the science? Science or since blasting into the music science As part of the activity line up to celebrate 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 to celebrate his 10th anniversary music since Fancy Garan will hold a musical concert at the Alhaji Alhaji Aliyu Mahamman, His Excellency the late stadium, but not his own, it's the state own. On the 22nd of October 2022, because he, Fansagara, is the 10 years ruler. You, you call yourself a musician. You can't rule 1 week. Somebody rule 10 years. Don't go. You go and pay to enter, to watch. Next time, you learn to know how to manage the activity of the virginity of the music, northern music career, so that one day, one day, used to you do 5-year anniversary. Somebody, these children, Fancy Garam, is a children, graduated from dancer to rapper, from rapper to singer. Now, melody, Jamila, Jamila. Ma bɛ n na ba kpɛm nyɛla amiliya, o bi niŋdi amiliya, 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 Jamila, Jamila, Jamila. Ni ka lihiri ma Jamila, Jamila. Ama piri yuli amiliya, amiliya. Now the news in Dagbanli. N tɛha yili shɛli ni ku to ŋɔ maa ku wuhirila ninvuɣ so lahabali ni mali tiri ya ŋɔ na. Dama Fansi Garam nyɛla ŋun pili yila shikuru chandi hali nti naagi m-piri lab o daa wa waa ka di ti ŋmanila waa ŋɔ polo maa paɣisara ko ka o nyara amaa chɔɣu bi tooi kpɛr o na n-yɛrila laɣ piɛliga. Gara sira awa mani ye awa mani gara mani ye o gada chɔ pam nyaɣi nyaɣi ka di bi shee pahila ni yili yinim n-daa ku niŋdi show ka ban wa wari ŋɔ ban yi ti ko yɛn niŋ show gba di pala yili yinim ŋɔ m-beni ayi di yɛn pulimi di mini ka di puli daa na kuli bi niŋ bayana maa zaa yoli. To o ni daa zahim zahim ti gbaagi ninkpamba daa nyɛla ban voog o kpe duu saha shɛli o ni daa chaŋ ti niŋ yɛliparim fiila FM la, ka sokam daa yɛli ni a, n zuŋɔ o di yɛn ŋmanila birigu tɔ amaa o yɛtɔɣa maa ŋmanila di chani viɛnyɛla. A yi nya faansi garaŋ ka o fahi ʒiya, a yi yɛli ni o ni yɛn niŋ shɛm ti yuli paɣa ninni gba, n zo maa ku tooi yuli paɣa ninni. Tɔ amaa ni yɛli ŋɔ o dɔɣi ŋɔ n ni dɔɣi bi shɛba ti pii m-bahi ka chɛ bibaayi. To bibaayi yɛla ka ti mi. Ban kpalim maa bɛn zaŋ ba bo bɛ banim shee. To yɛlli ŋɔ dim lan ka bukaata ti ni ʒiya ŋɔ, dama shɛb beni o bi niŋ amiliya, o bi chɛ dee ka ku wali ni o ku nya o fɔŋ ni bi so zaŋ o ti puu ka o gba yuli saɣim gba ka mali din ku yɛn chɛ ka suuna niŋ ka wali n-je. To di zuɣu Naawuni ni zaŋ zuɣu shɛli ti o bala ka shɛli m mi n-tahili o ni daa yini yili o daa dii bi nyari ba laa, o daa bi nyari paanvoya maa laa gbira. To amaa o ni labi yila maa yilibu ŋɔ ŋuna nti lɛbi ruula, a ba yuun pii ruula maa yuuni kam di tuya ka di malila bihi ayi, dama paɣaba ayi ŋumbɔŋɔ yi dɔɣi September ka ŋumbala dɔɣi December. Fansi gana a lan n-zaŋ a laɣibihi maa zaa niŋ suuna. To amaa fansi gana n-yila ŋɔ ni kana ti kum ʒini ka o deei ʒiya ka Lil Kay be dee UK. Ka wum lahabali maa ni ni pumpɔŋɔ ni Fansi Gadam ŋun daa wari waa o yilanim la ni pumpɔŋɔ ni ŋun pa nyɛ ruler ka o yɛli hɛhɛ Nas Neck Entertainment baby n kunna yɛlimaŋli waɣila ni ashiira wɔchinim ŋɔ ka tiraana zaŋ kpɛ paaki ka o daa kabi yina ni takarita dama wɔchi silimiin tiŋ ka daa mali wɔchinim maa o ni daa labi yina ka tamali daa na ai ti ni mi laandi kana maa a di yɛn yilila yila ka ti ku nyɛla dee a baɣa zaŋ ni bihi ka sara lan kpaligu maa a ku tooi lan yili di kpee din ŋuna ti bi lan bɔra n shee faansi gadam n nyɛ ninvuɣu so ŋun kum ʒini viɛnyɛla to yɛlimaŋli yɛra m ba maa man ŋɔ a ka faansi gadam faan n-nyɛ ma n ti ni yɛli ka dee 69 fine nim ŋɔ yɛli ni ihi ni nyɛla faansi gadam faan ayi ti ni nyɛ straight nation nim maa double T in the building Ɛhɛin, di mini ti gbahi a na kuli yi yila maa na kɔŋ ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛ yili maa zaa yoli. Tɔ amaa ruler maa, o na kuli nyɛla o ruler. Rapibu maa polo ti gba m-pindi ba. Ɛhɛin, tɔ diɛma maa nyɛla binshɛɣu din yɛn kana Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium la. Sokam mi mi ni ka o bini n-nyɛ Ghana tiŋgbani ti daa ʒiya nyɛli. Tɔ amaa o kpaŋmaŋ puuni ka di daa lee mi. O daa tim nuu ka di yɛn yɛli yi baambihi ban gbahi a pahi. Yi shɛba beni ŋun ku yɛn yili yila o ku chaŋ ti tam studio lihi ya fansi gadam din chɛ ka o sɔɣisiidi maa. O daa ku yɛn yili di pa yurilim yila n-daa ku nyɛ li. Rashida yɛli ya ni o ku chɛma, ni o ku chɛma, ni o ku chɛma. Fadila gbahi a yɛli ni o bɔri ma mi ni o n-kuna, ni o n-kuna. Pumpɔŋɔ m biri ya, n gbambili bia ka n ni niŋ binshɛɣukam, e, ka n ni niŋ gɔɣisim ka lu, ka n ni niŋ gɔɣ zani ka lu. Ka n gba niŋ gɔɣ zani ka lu lala yilanima maa din ka o daa yina hii ni irin dɔɣu fiɛbimi o dɔɣu dɔɣu tayiɣim o fiɛbimi o dɔɣu dɔɣu paɣisaribila fiɛbimi o dɔɣu dɔɣu hii a yi bɔri ni a zaŋ bia dani ka je ni a zaŋ o kuli a yiŋa fiɛbimi o dɔɣu dɔɣu dinnim maa ka o daa yina amaa nyin ka yi niŋ gbahi a yina a ku maali a maŋ ya ka ti ni hii m piri ba man ka o mi ni m piri bɛ jɛma hii n dim n dim nyin kpima Eeh ka puŋɔ ka n yiini yila ka di bi nanda N chaŋ ku ʒiɛɣu ti niŋ n chɛ o niriba bi kpeera Ka shɛli m piri bi n doli maa A piri bi shiri n dola Nimaani ka a yila maa ku yɛn kpalim Nyin dee di taɣi hankali ka di ku nyɛ bɛ tuhiri ma mi Ti baambihi ŋɔ yɛn duna ka zaɣ kura yɛn ni ti di gari Ni wula Eeh baantali maa yili n-nyɛli ka bɛ mɛ dundoli zali ka niŋ main gate ka baankura maa nyari waachi maa. Yi bi taɣi yila maa, faasi gadam yɛn ruuli ma hal di mi daa pun ŋun yɛli ya, N ti ti yɛn chɛ ka zaŋ ti zuui Sulemaana. M bi baŋ, a mi faasi pun bɔhila bia maa ni o gba ti yɛn yiini yila bee? Ka o ti bɔri bolli ŋmɛbu. M. To dinzuɣu sokam malimi shili. Naawuni daa zaŋ ti nyɛvuya zaŋ paai lala dabisili maa ka ti yina daa pali paaki maa. N yɛra ŋɔ m bi kpɛri di show. Amaa dindali maa, n gba nyɛla ŋun daa yɛn pahi. Faasi garandi yɛn sɔhi a mi ka di lee ti ma dee tiɣi ti ma shɛli. To dabiɛɣu maa yi daa neei ka ti kabi yina, n gba mini n nyaaŋa n-daa kana ti kahibu shoo maa viɛnyɛla din kam yɛn kɔɣi ka bihi ti ni lan zaŋ ti lahi niriba maa ka yi baŋ binshɛɣu din chana. To dinzuɣu, nyɛla shoo ŋɔ ni yɛn niŋ niŋsim shɛli ŋɔ ka nir kam yɛn chilim o. Naawuni ni chilima zali Sara Junction ka a bi mi a yɛn kpa luɣ shɛli polo. To zuɣu faasi gana yɛn wuhi a la suhigu ka a suhi dim suɣilo. Naawuni daa zaŋ ti nyɛvuya paagi di alizumba dali din ku kanna ŋɔ. Ihin, alizumba din ku kanna ŋɔ. N kpaŋ amaŋ ka a bo ee fried rice ka nyɛ tan ʒee mini tan sabinli n-vuli li. A daa yɛn zaŋ li chaŋ nyin koolim maa. Pahi n suɣilo, sɔŋmi la a be di piɛli round about maa binkpikpilli maa zuɣusaa. A yɛn sɔŋ yɛn sɔŋla zaa o ni kurigi ayopɔin. Alizin so n-yɛli ni o bɔri ni o ka ti sɔŋ a ka a shuu maa niŋ viɛnyɛla. O zuɣu n-daa n-kana ti zani alizin maa zaani n-kpuɣi teeka awɔi maa n-tuhi soli ti zaŋ n-ti o. Pahi n suɣilo, o daa chɛ ka nimdi maa galisi o n nyina maa, mm-mm, ka man yɛn ŋubi alizin maa nyina maa dii bi kpɛma. A wumya bɛ o zuɣu Naawuni ni sɔŋ tuma. Bye!